Ugh! Ugh! Be ddigwyddodd ddoe? Mi laddodd y ddynes ddall oedd yn cerdded ar y mynydd y ddafad ddu oedd yn cuddio ar y ffridd.